Ok, mi ta mira ku nos tur a sera konosí. Nos kada un a risibí un papel den kual un formulario ku bo por yena. E formulario aki ta pa nos hasi un assessment, esta un tèst. Pa bo hasi un tèst di bo relashon pa asina por evaluá na final kon bo relashon ta. Na final, naturalmente, nos lo duna e skor. Dòkter Sheryl Francisca lo duna e skor pa asina bo por evaluá kon bo relashon ta. I na e momentunan aki nos ta bay duna bo dies minüt pa bo por yena e formulario aki pa asina na final nos por duna bo e skornan. Eksaktamente dies minüt pa bo por yena e formulario aki. gusto valorarte, nunca olvidarte, entregarte mis tiempos. No te fallaré, contigo yo quiero envejecer. Quiero darte un beso, perder contigo mi tiempo, guardar tus secretos, cuidar tus momentos, abrazarte, esperarte, adorarte, tenerte paciencia. Tu locura es mi ciencia. Quiero darte un beso, perder contigo mi tiempo, guardar tus secretos, cuidar tus momentos, abrazarte, esperarte, adorarte, tenerte paciencia. Tu locura es mi ciencia. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Nos ta finalisando pa yena e formulario ku nos a haña. Tur hende a kaba di yen'ele, mas aki ratu lo duna e skor, pa asina bo por evaluá kon bo relashon ta. Pero no solamente via di e assessment aki lo bo por haña un chèns pa wak kon bo relashon ta, pero nos tin un parti tambe masha spesial pa laga bo wak awe nochi, ku ta den forma di un drama. Tin bia den dramanan tambe bo ta mira bo mes bèk òf bo por siña hopi òf esei tambe ta yuda bo pa bo sa tèst wak ta kon bo relashon tambe ta. Awe nochi nos ta bai tin un tremendo drama den kual nos lo mustra kiko validashon òf falta di validashon ta hasi den un famia. Laga nos pone atenshon n'e parti aki. Amiga, oh yu, bo ta dip den bo computer ei. Awel si, bisa mi. Amiga yu, manera mi tabata bisa bo. Mira aki, wak tur e mailnan ku e tabata manda pa mi promé ku nos a kasa. Bo ta mira e file aki? Den e file aki mi tin tur e mailnan hinká. Wak kuantu potrèt di kon dushi nos tabata pasa promé ku nos a kasa, amiga. E tabata tin atenshon pa tur tur kos. Manera mi hasi mi kapei, un paña nobo, un sapatu, e tabata tin atenshon. Pero amiga, awor aki ta hou e ta hou mi. Sinta blaf òrdu den sala. Bay hasi kiko, bay ku e kuminda, drecha kuminda pa e muchanan. No, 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 amiga, no te homber ku m'a kasa kuné esaki ta etol. Awor tin un kek ta hunga menti dominó ku amigu tin tur dia bin kas mei marduga. Anto amiga no papia mes di relashon seksual. It's all about him. E kier sa ku relashon seksual a wòrdu kreá pa satisfasé e hòmber so. Manera ku e yega na su orgasmo, e ta drei drumi laga mi meskos ku hende kèns. Hallo amiga, ban serio si. Awel amiga Mario na trabou. Ken? Mario ku m'a konta bo di dje ya? Mario ta tuma nota di tur tur kos. Tur dia e tin algu di bisa mi di mi bisti. Hey, mi sa ku no tin mak si, pero ultimamente mi ta sinti ku ta p'e mi ta bisti bin trabou. Awel, ayera e no a bisa mi nada, amiga. Awel, m'a rabia! M'a rabia, amiga. Laga mi bisa bo un kos flèt. Mi ta stikem stikem yalus riba su kasá. Ora e muhé ei bèl, tur mi fiusnan ta bula. Maritza, Ta kiko si? Awel, poko dianan ei, amiga, el a bisa mi, Lag'é wak mi den di pia. Wak e so! Awel, ora m'a kita mi sapatu p'e wak mi den di pia, e di ku mi, si e tabata mi kasá, el a sunchi mi di mi den di pia bin ariba. No, anto kiko bo a bis'é? Tende, amiga, awo bo tin ku tende paso e woi bòm ta bin. E di ku mi, Lela sunchi mi di mi den di pia bin ariba, pero parti paden di mi pia, mira ke mi kurpa kuerel, amiga. Awel, el a pidi mi su number, m'a dun'é. Awor ki ta app nos ta app henter dia, pero bo mes sa mester keda penden dje telefòn, delete, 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 Promé ku yega kas. Awo a konta mi mas. Awo si e mester. Si e mester hasi kiko tin bisai? Marisa, si e mester proponé bo, bisa bo bin aden, bisa bo kualke. Kiko bo ta hasi? Kiko mi ta hasi òf kiko mi a hasi? No! Amiga, redu bieu. Bo no sa nada ainda. Awor aki tur dia nos ta papia na telefon. Ah, di kon bo ta kere mi ta bin trabou tur dia bon trempan, yen di spit, manera mucha koña koy un anobo. Marisa! Di kon bo ta kere mi ta bin trabou tur meinta bon trempan sin nan promove mi of hasi mi manager? Marisa, bo no tin miedu? Si bo kasá ya sa, e ta mata bosnan. Ate ba kuminsá ku bo kosnan di agua fiestas. No daña e kos, amiga. E no ta bai sa. Keda bo rustig. Mi tin tur kos bou di kontrol. Wak, awor si bo lubida algu no, pasobra nan ta bisa no, ora ku dopamina, ai, subi, bo por deskuida algu, asta lubida. Warda, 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 stòp ku bo sermon pasobra mi telefòn ta ring, anto te ta bèl. Anto mi mester ku e amiga. Paso mañan djoske, mi tin pensá di haña un bon doló i kabes, anto mi tin un bai kas. Anto mi amiga ta bisa mi pasa tuma un koi doloi kabes heka dje, mi ta drumi perde riba. Esta baina no, awo bo ta hinka mi den bo un rato kos. so, un rato so, chikitito asina, un rato so. Awo Maritza, bo yunan, konta ku nan. Ai amiga yu, nan lo mester ta bon. Mi no ta yudando nan ku huiswerk e dianan aki mes. Paso ban serio amiga, mi tambe tin ku biba. E chiki malag'é na kas dje wele siman ki paso ta yen yen di kos mi tin ta sintiendo e dianan aki. Te imaginá? Anto pa cherry riba e bolo amiga, mi kier sa ku un dje dianan ki mi ta baña dos dia a o. Increíbel. Ami ta bai laga bo. Pa bo sali fo'i dje shock ku bo ta aki, nos ta sigui kombersá mañan. Te mañan Dios ke mi amiga. Ai, mi bai firmi aki. Sa sinku ora bati. Ata ta ki. I asina Maritza a bai kas. Hey, konta? E e no. Ki tin di kome we? Hopi, hopi na inkreibel ku bo. Bo no a ripará mes ku m'a hasi mi kabei. Bo mira ku m'a pinta nan kòrá? M'a bei hasi uña pa bo. Anto bo mester wak ki mi tin den kamber prepará. Ey muhé, pone kumida ma bi kome ambo. Mi ta sinti kansá, disgustá no. Mi no a di ripará ku bo tin di kabei riba bo kabes ambo. Anto e asuntu di flor ku bela den kamber no, no bin ke ku e kensa mes. Bo sa bon bon ku mi ta alergis. Anto ta drumi mi ta bai drumi ambo. Bin kansa hende ku ke kensa ambo. Si, ku e aktitut. Sa Anto ta aki hende rato ke ambo. bin Tens mi pega kome riba mi mi, kome pega ambo. riba mi, pega riba mi buska un tiki kos. Nada en ta haña. Awe mi ta drumi den kamber dje muchanan. Fada mi ambo. Rinaldo ta kuminsá kome, pero e ta ripará ku sonidonan di app ku ta drenta un tras di otro. Ketu bai sonido di app i ringmentu di telefòn, manera pa yama atenshon den klave. E ta lanta ku e telefòn wak-e i ta tuma nota di e mensahe ku a drenta. E ta tuma nota ku Mario ta bisa yen palabra dushi, ta hasi referensia na kon dushi nan a pasa i tur e kosnan dushi ku nan ta hasi riba kama. E ta spanta, rabia, dal man riba mesa pero net e ta tende stapnan di su kasá ta bini e ta disidí na hasi un plan makabro pa gana nan den akto i mata nan. Pasobra e ta pensa ku nan a humiy'é i nan ta sigui hasi manera tur kos ta normal òf gewoon. Anto e ta pensa. Este hipókrita ei ta, no? Ke mesun boka ke ta sunchi mi, yo sa ki mas e ke ta hasi ke boka ei. Pero mi ta kalma mi mes, bo sa. Mi tambe ta ben hunga mi komedia. Ke ta kere? Komedia tin? Awel, komedia bai wai! Maritza entretantu ta kana yega, kaminda el a lubidá su telefòn i e ta wak e mensahe i e ta kuminsá hari. Ta ken yo? E no, ta TV site. Ta app mi bisa mi un kos prèt aki. Mi ta bai den kamer laga bo. TV site. Kreibel yo. E ke sa ta kens mi ta. Awel, mañan mi ta mata tur dos. Tur dos mi ta mata. Ken se la kere ku mi ta? Mi no tin ku nes mes ku mi tin yu, mi tin nada, trabou, tur kos, mi no ta interesá mi. Mata mi ta mata nan mañan. Mañan nan ta sa ta ken ta palu Naldo. Awel. Mañan nan ta sa ta ken ta palu Naldo. Ken se tanto bin abusá di un homber manera mi ku ta traha duru? Awel, awe mi ta wak e lingerie aki. Esun di tiger sexy sexy aki te mi ta dal mañan djoske pa Mario. Ku m'a kumpra laste na Panama, mira ki furor e lingerie aki ta hasi mañan djoske. Definitivamente te esaki t'e lingerie ku ta kibra kaya mañan djoske. Awel, mañan ta den e lingerie ku Araya ta muri. Mañan mi ta mat'é den dje. Mañan nan ta sa e sekreto di Victoria. Ta Victoria Secret e ta bisti? Ha! Mata mi ta mata tur dos mañan. Tur dos mi ta mata mañan. Ken snan tanto? Asina nan ta bai drumi anochi. Maritza ta pensa kiko e ta bai hasi mañan. Rinaldo sintá den sala tambe sin por drumi ta pensa kon e ta bai hasi nan paga e traishon aki mañan mes. Anochi ta pasa i mainta ta abri. Realmente ta ora pa nan bai trabou. Realmente Maritza kontentu ku e por bai su trabou pa bai topa su Mario pa asina nan bai hasi nan plan ku nan tin pa e dia di awe. Bon dia, El bon a dia, bon bisti su dia. lingerie sexy. Oh, bo dushi. Sus mi ta gusta bo pianan. Gaña. Bunita so nan ta kana. Mami, of nan ta habri tambe? Nan ta kana bunita, anto nan ta habri tambe. Bo ke wak ku nan ta habri? Claro no. Bin pa mi mustra bo ku nan ta Sí, mi ta warda. Bin pa mi mustra Asina bo. Mario i Maritza disidí di bai hür un kamber. I na e momentunan ei Dinaldo ku tabatin su plan a sigui pa wak unda nan tabata bai. I el a bai ku su machete. I el a yega i el a haña nan. Ay, ay, ay! No, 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 mi no bisa mi wak e muchanan. Ay, no! Dinaldo asina a mata Maritza i Mario. Naldo ta keda kapturá pa polis i despues ta keda kondená pa e akto kriminal. Nan ta kondená Mario Dinaldo na diesocho aña i mei di prizòn i nan ta dun'é e kantidat ei pasobra esaki tabata su promé krímen. Despues di tempu den prizòn, Dinaldo ta disidí di bèl amiga di Maritza esta Tibisay pa wak kon ta bayendo ku nan yunan. Huh? Ta ken esaki? Yu. Hallo? Hallo? Hey, Hallo? Tibisay. Tibisay. Ko bai? Ronaldo. Naldo. Na, ey, ey, mi papia hopi, bo tende? Ta un, un, un celular tin den cel block shete aki, mi a fia un ratu. Anto mi di la mi yama bo wak puntra bo kon ta ke muchanan. Ah, wel, bo sa no, mi ta haña cosa ki hopi jammer, bo sa, Naldo. Mi amiga ta morto. Anto e cos ei a dal tur hende masha duro mes. Mi sa cu un par di aña a pasa, pero cos no a sigui bon, nada bon cu bo famia. Bo yu homber no por a soporta e presion financiero. Bo sa kico el a haci? El a bay hiba droga, pasa droga. Anto nan a cue dale cuater aña. Xenena, di diesdos aña, e tabata asina deprimí ku el a pèrdè su mama i su tata pareu. E kos aki a traha asina tantu ku e mucha aki ku e mester a bai na su wela pasobra nan a kue kas, outo, tur kos di boso den beslag. El a kuminsá rebeldiá. Anda e tabatin masha hopi problema sikológiko. Ta masha sèn a paga seka sikológ p'e mucha aki. Anto, bo sa yu, mihó mi keda ketu. Pero bo sa, bisiña tambe a mishi kuné. Un dje biahanan ei ku e wela no a paga atenshon, bisiña a mishi ku bo yu muhé. For di e dia ei, no a bai nada bon kuné na skol mas. Ambu, bo sa, Tibisai, mi ta sinti jammer, bo sa. Mi ta hopi arepentí, bo sa, e kos ki a duel mi, hòm. E kos ki a duel mi hopi, bo sa, Tibisai. Ambu, Tibisai, kiko bo ta kere tabata e problema, Tibisai? Wèl, Naldo, Marisa tabata kea masha tantu di falta di atenshon. E ta hasi asina tantu kos ku bo no ta tuma nota. Pero Mario na trabou ta pone antenshon pisa i un kos a hiba n'e otro. Naldo, Tur kos a kuminsá pa falta di atenshon. Si boso a keda ku antenshon pa otro manera bosnan a konosé otro promé, e kosnan lo no a yega te akinan. Amo Maritza, mira kon un kos aparentamente un kos di kens, no? Djis bisa bo kasá kon dushi e ta, tuma nota di e detayesnan. A trese un kadena di mal akshon i mal eskoko i kaba ku un famia asina bunita. Amo Maritza, amo Tibisay. Awel Naldo, awor nan ta bay bende bosan kas na Yantil? Bende tur dos auto, yu homber sera, anto Shinena ku malesa mental. Hopi tristu Naldo, hopi tristu. Hopi tristu ta e manera ku un famia por terminá ora ku tin falta di validashon. Nos por mira kinan ku falta di validashon i atenshon na pareha ta manera pretendé di konstruí un kas sin pone blòki pa blòki. Validashon, elogio, apresio, atenshon tur dia ta manera konstruí un kas, un manshon, pegando un blòki kada dia. Mantené kopa, este beker emoshonal di bo pareha yen i e hende lo no tin nesesidat di amor òf palabra di otro no tin efèkt riba dje. No balotá e poder ni konsekuensha ku deskuido di duna atenshon tin riba nos relashon i nos partner. Un mal akshon por aktivá un kadena di otro mal desishon i problemanan. Kosnan chikitu tin gran balor. Validashon, esta bisa un palabra di kariño, tuma nota di kosnan, duna atenshon tin gran balor. Laga nos ban mira un pareha, un famia awor, ku sí ta validá otro, ku sí ta duna atenshon i duna balor na otro. Amo dushi, ma nan ta contento awe, bo sa? Sí, dikon dushi? Amo mi ta bendiciona di tin un casá manera bo a sini aki, bo sa? Sí, dushi. Amo biba cu bo dushi ta un celebracion diario. Bo sa mi tin un plan. Ki bo ta pensa pa nos ban baña hunto awe? Ay no, Nando, e muchanan tin cu bay baña pa nan bay scol meinta. Ok, ok, ok. Pero mi ta sigui pa nochi. Nos ta sigui pa nochi. Sí, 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 mi no Pero bo sa, mi ta bai tin un problema tòg, bo sa? Kiko atrobe, Naldo? Haa, bo dushi. Mi mente lo keda konsentrá riba bo na trabou henter dia awe. Chuchu, dushi. Haña mi ta ñami ta pensa riba bo. Interesante. Mi no por warda pa tardi yega, bo sa? Pero bo sa kiko? Yo nos ban baña pa Ban nos dal bai un trabou. baño Pasobra pa nos kuminsá ban ku un trabou. koko no por kaba bo Ta mente. p'esei mes. Ban baña pa nos bai trabou. Oh, biste ho. Sorry, cambia paña. Mester toca un cantica awor romántico. Antes toca un cantica romántico. Ta parti di mi bida, e ta un regalo di Dios. Mi ta considera mi mes un homber privilegia, cu mi tine den mi bida, te ora cu Dios a ñata bo. E ta mi casa, e ta mi amiga, e ta mi ruman, e ta esun cu mi ta stima. Mi ta sinti mi bon cune, mi ta sinti mi dushi, mi ta masha contento cu e ta mi casa. ta mi ruman, e ta esun ku mi ta stima. Mi ta sinti mi bon kuné, mi ta sinti mi dushi. Mi ta masha kontentu ku e ta mi kasá. Bo ta mi kasá, bo ta mi amiga, bo ta mi ruman, bo ta esun ku mi ta stima. Mi ta sinti mi bon ku bo. E e. Ora ta bai tambe la cama aki. Ay Dios. Neta yo. Taba aki. Wow! Dushi. Hopi dushi pa keda bo e mama. Danki dushi. Ambo, e peña ku bo peña aki no, a laga bo kara keda masha dushi Si mes no, bo pa sa. gust'é no. Ambo, mira ki e lipstick ku bo hunta we no. E ta na mi gana keda papia ku bo no, djis mi mira ku bo lipnan ta move. Interesante. Esta dushi no, mira ki, enton e paña ku bo bisti aki no, esaki ta mi favorito, bo sa dushi? Ambo, mi ta sa nunka ku bo Mi ta ta gusta gusta dje mira ku bo tante. kurpa ta keda den dje. Ambo dushi, nos ta yuna di diesshete ku diesdos aña, Sí, pero yu, dushi, dia ta bai. mami, you still got it! Ay, Naldo! Ambo! Esta dushi no, ambo mama. Bo sa ki mi ta sinta pensa? Ki bo ta pensa, papa? Bo tin ku duna e mucha yòn un break si. No, yu pakiko? Nan ta keda gewoonweg invisibel ban di bo. Sei mes ta intenshon pa nan keda invisibel. Bo dushi, bo sa, mi tin un problema ku mi ora bo. Ki kapas e oloshi tende ki? Oloshi ki no? Ta oloshi ku mi a kumpra nobo nobo laste, papu. Ke a pas'é? Ate ta kana? Homber pero dushi bo sa mucho slow mucho mucho slow. Ay no esei exagera. Homber mi no por warda pa tardi yega pa caba cu nos cabi rond tafel coki bo sa. Hesus Homber cos ke a cuminsa mucho dushi mi ke cabe. Punta na mi gana di bay tra mesa we pero laga mi ke botas cu nos bay tra bokio. Dushi eigenlijk esei mester idea pero laga nos ban numa. Problema si yu ban. Esei mester idea eigenlijk pa no keda ca pero ya cu bo ke ban ban numa. Si si ban yu. I na e momentonan ki Maritza a yega trabou pa asina e por laborá, pero e biaha ku su outoestima ten haltu i sin ningun hamber di atenshon. Su beker emoshonal ta yen yen i por lo tanto e ta bakuná kontra piropo i atenshon di terseronan. Pero Mario ta purba su chèns, pero e biaha aki Ta dalen duru pasobra e famia su relashon ta sólido. Dia bon dia bon dia. Oh bo mami, pi dushi ba keda wey yu. Tendem un Mi sa ku bo gusta, mi sa ku bo gusta. Yega, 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 yega. Laga mi wanta bo te ey. Bo ta mira e man aki? Si. Aha, anto ki tin na dje? Dede. Anto ki tin dede na? Renchi. Ok, esey ta nifica cu mi ta felismente casá. Dus, lo mi aprecia masha cu lo bo warda bo comentarionan desagradabel pa bo mes. Anto si bo sigui, bo ta haña double shot. Dim dim! Pero, pero Marisa, kico ta double shot yu? Uno, mi ta raporta bo cu e director pa acoso sexual y dos, mi ta yama bo casá y bis'é kico bo ta haciendo. Dus Mario, un chèns bo ta tin i b'a kaba di us'é. I gradisí Dios ku ta double shot i no triple. Paso si mi yama mi kasá ta razu razu e ta bin. Dus laga nos evitá problema i gran doló di kabes. Mario. Marisa, ta wega un hasi ku bo? T'esei mes pa pensa, pero mi di laga mi klará bo pa por si akaso bo ta serio, ya bo sa bon unda bo ta pará. Ok, ok. Aha, dank, pasa un felis dia di trabou. Felis dia, Marisa. Mi no basa un chansa, so bo ni bunita bon ta. Eh, bai un double shot ei. Sí. Akinan nos ta mira ora ku validashon wòrdu duná, atenshon wòrdu duná. No tin ningun hamber di atenshon pasobra e beker emoshonal ta yen yen. Bo por bakuná bo relashon kontra piropo i atenshonnan di tersero dunando esakinan abo mes na bo pareha fo'i na kas. Estadístikanan ta mustra ku ora ku famianan ta bai bon, kos ta bai bon ku nan i nan yunan. Nan yunan ta demostrá ménos problema di mal komportashon na skol. Nan yunan ta logra mas i ta presta mihó na skol. Nan ta permanesé tambe den iglesia mas tantu. Nan tin ménos problemanan di salú físiko, ménos problemanan salú mental, ménos problemanan di depreshon i demas. I tambe ta forma hogarnan ku ta hogarnan eksitoso familiarmente. I p'esei, esei ta loke netamente nos ke logra awenochi, pa nos por tin hogarnan ku ta hogarnan eksitoso aki na Kòrsou. I p'esei awenochi e tema Kon bakuná bo relashon? I p'esaki awenochi nos ta bai tin un eksperto riba e tereno aki, Dòkter Cheryl Francisca. E tin su Bachelor den Secondary Education y tambe e tin su Master Degree den Family Relations y e tin un PhD, su doctorado den Family Life Education y el a studia na Colombia, Puerto Rico, Mexico y Merca. Di manera nos tur sa el a yega di conduci programanan di television, skibi den corant, el a skibi bukinan y awenochi Nos tin Dòkter Cheryl Francisca huntu ku nos. Laga nos risibié ku un fuerte aplauso. E ta ei pa kompartí ku nos su eksperiencia i informashonnan. Nos ta yama Dòkter Cheryl Francisca ariba e senario awenochi pa presentá nos e tema di bakuná bo relashon. Bon nochi tur hende. Bon nochi. Un chiquitín mei mei nos. Awenochi bon bini na e programa special aki cu nos ta bay inicia na e momentonan aki. Mi ta pidi bosan indulgencia pa mi por instala mi mes. Mientras tanto wak e hende ban di bo, si ta bo casa bo ta bis'e mi stima bo, mi por warda pa nos yega cas pa mi. Si bo ta soltero, wak around ken bo ta mira great ku bo por dal e stap aki bo dame despues. Wak bon. Awor aki ta e momento. Laga nos ban wak. Ban wak. Ok, durante di e siman aki mi ke sa nos a sinta, boso a sinti ku boso a sinta hopi? No? Sigur? Lanta para tòg. Laga nos lanta para tòg mi wan. Bo ta lanta para, ba bin nèchi bistí, drai rònt pa nan mira kon nèchi ba bisti. Ku ba bisti karu awe. No bèrdat? E hende ku ta banda di bo dis bòns kuné. Bo sa kiko ta bòns? Laga nos lòs un tiki kiko ta bòns. Hende grandi nan siña kiko ta bòns. Ha? Ok. Leuk. Laga nos sinta atrobe. Ok, awenochi den e dos ora ku a keda mi di presentashon, m'a primintí ku lo mi lo no yega te djesunor. Pa mitad di djesun nos ta fo. Mm. Awenochi nos lo diskutí e tema kon vakuná bo relashon kontra di um, kontra di divorsio. Awor, um, Lo mi bai hasi lo siguiente, pasobra, laga mi splika dikon e tema aki. Den e kultura di Kòrsou nos ta mira baimentu segun profeshonal komo algu skandaloso, komo algu fafelu. Masha poko hende ta gusta bai segun profeshonal pa guia. Dus pa bai terapia familiar nos ta mira e kos ei komo un kos skandaloso. Anto dor di esei Mi di, Laga mi presentá un tema awe ku ta un tema ku si e hende mester sigui a pia di a letra loke mi ta bai splika i loke mi ta bai bisa aki, lo bo lo no tin nesesidat di bai sega un sikólogo familiar, sega un profeshonal, pasobra kos lo bai smooth ku bo relashon. Den e kuadro ei nos ta bai papia di kon vakuná bo relashon kontra di divorsio. Por cierto, un di e cosnan cu a bin dilanti den e drama estupendamente haci pa e Oscar winnernan, mas despues nos ta presenta nan nomber, e idea tabata pa bo mira con validacion, bisamento, papiamento, elogio, bisa un hende cosnan positivo di dje, ki efecto cambiante y determinante e por tin riba un riba un famia. Ok? Awe nochi mi ta bay skip un par di slides, anto mi ta bay drenta den e e tema. E idea ta pa bo descubri awe, bo mester sali kinanan cu un idea general di con bo relacion ta para. P'esey nos a Parti e semi-assessment test pa bo. E ta un assessment test tipo di dinamica di grupo facil, e no ta un instrument diagnostico, pero riba dje bo por cuminsa mira caba cua ta e elementonan sumamente importante cu bo relacion mester tin. Si nan no tin esey, hopi bia nos ta cualifica e relacion ey como un relacion cu problema. Dus bo mester a yena e assessment test. Sabe wak tur hende a yena e assessment test caba? Tin hende ku no a yen'é, tin hende ku no a hañ'é. Tur hende ta supos di hañ'é, asta solteronan tambe, pa nan por sa e ora ei kiko ta e elementonan importante ku un relashon mester tin. Ok? Dus e assessment test ta sumamente importante. Na final di e tema djawe nochi mi ta bisa bo kuantu bo mester score. Si bo tin un score riba un kantidat di punto, Bo relashon ta saludabel. Si bo tin bou di dje, bo tin mester di, bo tin mester di yudansa. Ok? Awe, ora promé ku mi kaba mi ta buisa, mi ta duna bosan e skor. Dus, si pa un motibu òf otro bo ripará ku mi ta terminando, anto mi no a bisa bo kon pa skore, anto e ora ei bo ta disinsa bo man, anto e ora ei mi ta bisa esaki. Laga mi splika dos kos promé ku nos kuminsá. E índise di divorsio na Kòrsou ta sumamente haltu, spantoso. Anto esei ta trese tambe kuné sierto konsekuenshanan. Nos sa awe ta establesé fuera di diskushon ku paisnan ku tin índise di divorsio haltu tin tin rate di krímen tambe hopi bia haltu. Nan tin otro problemanan soshal tambe ferfelu. Ok? Den e kuadro ei ta masha masha importante mes pa nos tin un, si nos ke duna un kontribushon na Kòrsou i tambe na iglesianan, nos tin un tema manera esaki. Mañan nos ta bai papia di e te, un dje temanan di mas importante pasobra nos ta bai deal ku e base di matrimonio ku ta ku ta amor. Dus bo no por keda sin tei. Awor. Awe nochi no ta un sermon nos ta bai tin, mi ta bai pre, no ta bai predikashon ku tipo ku nan hasi, nos ta bai den un setting di charla. E loke nos ta bai hasi ta mi ta bai presentá algun rekomendashon, advis, loke investigashon ta revelá enkuanto di famianan ku ta dura, ku ta bai bon. Anto mi ta presentá tambe brevemente ku un ku un versíkulo kiko Beibel ta bisa enkuanto di loke siensia a deskubrí ei. Dikon mi ta hasiel? Pasobra nos tin, hopi di nos ta kreyente, pero tin hende tambe ku no ta kreyente meimei di nos. Anto e hendenan ku no ta kreyente pa nan Beibel no ta no ta absolutamente nada. Pasobra nos kada un tin un kosmovishon, nos tin un kosmovishon diferente. Nos tin un manera di pensa i mira kos diferente. Pa e hende ku tin un mente sientífiko, Beibel no ta un outoridat. Dus den e kuadro ei nos ta presentá pa e paña e informashon sientífiko, base sientífiko. Anto pa e hende ku ta ku ta ku ta kreyente ta bisa, no, no bisa mi kiko siensia ta bisa, bisa mi kiko Beibel ta bisa. Ok, dus awenochi den e presentashon mi ta presentá tur dos, ya tur dos hende sin importá nan kosmovishon, tur dos ta keda satisfecho. Ok, bo ta bai wak kiko siensia ta bisa, den término general siensia ta harmonisá ku ku Beibel, pasobra Dios ta un Dios inteligente, diseñador di tur kos, siensia no por deskubrí un kos sin e a trasié promé en kre'é. Ok, esei ta nos punto di salida. Ok, awe nochi mi ta bai kuminsá asina aki. Si bo tabata sa, ok, si bo tabata sa, si mi ta para na aeropuerto mi bisa bo asina aki, E chèns ku e avion ku bo ta bai kue aki ta yega Ulanda ta fifty fifty. Laga mi wak e man di hendenan ku ta bisa, Mi ta bai den e avion ei tòg. Tin hende ku ta lo bai den e avion ei tòg? No tin niun man? Fui. Si mi bisa bo asina ki e auto aki si bo kumpr'é e tin 50% di posibilidat ku e no ta bai traha bon, e ta daña. Kuantu di nos ta kumpr'é? Hmm? Ok. Si mi bisa bo e kas aki si bo kumpr'é probablemente bo ta bai tin problema 50%. Bo ta, bo ta, bo ta, kua di nos ta bai? Práktikamente nos niun. Awor, dikon ora ta trata matrimonio sifranan internashonal ta mustra ku 50% ta frakasá, tòg hende ke kasa awe? Kon bo ta ñe? Bo ta ñe straño? Tòg tin hende ke kasa. Nan ta mira 57% di índise di divorsio, nan ke kasa tòg. Awe nos ta bay papia un tiki riba kico haci y con haci pa e chance ey no ta fifty fifty. Alright? Mi ta bay awe mi ke mi ke dis bisa bo cu investigacionnan ta revela di manera nos ta yama e palabra conclusivo no tin debate riba dje di manera conclusivo cu hopi matrimonio ta fracasa debí cu nan ta haci cierto foutnan. Nos ta yama nan trampanan òf pitfallsnan. Nan ta trompeká riba sierto kosnan. Si bo wak den diferente kultura, kasi tur famia ta hasi e mesun foutnan ei. Anto e mesun foutnan ei ta hiba tambe na divorsio i separashon. Awor, kua e foutnan ei ta? Mi a trata na resumí e foutnan aki pa bo, anto mi ta bai presentá nan awe nochi na bo. Di tal forma ku bo por sa kua nan ta. Di tal forma ku e ta fungi tambe komo un road map. Bo por sa na unda mas o ménos mi ta bai bon i na unda no. Bo ta sa ta dikon eigenlik e relashon no ta super dushi. Pasobra e idea ta, laga mi splika bon, wak e idea di matrimonio ta ke mester ta espléndido. Ora bo kasa, laga mi bisa bo flat, no tin un kos mas dushi ku kasamentu. Ok? No tin nada superior. Bida kasá ta e top eksperensia humano. Asina ei e ta, asina ei e ta diseñá pa ta. Ok? Pero hende ta kasa na prinsipio den e honeymoon tur kos ta dushi, despues kos ta bira malu. Dikon? Kua ta e motibu? Kua ta e trampanan típiko ku un famia ta kai den dje? Anto ki nan por hasi? Ki ta e advis di ekspertonan en kuanto di e en kuanto di esaki? Trampa number uno, Famianan ta faya i no ta disfrutá di satisfakshon i despues ta kibra pasobra number un nan ta kai den e pitfall number un aki, e trampa number un aki di pensa, Mi no tin mester di preparashon ni abilidat sino intuishon ta sufisiente pa mi tin éksito relashonal. Dus hende ta kasa pensando riba e echo ku, wak, m'a konosé bo, nos a kuminsá papia, mi n'tin mester niun training, niun kurso, niun konosementu ni nada, gewoon mi gevoel ta sufisiente paso lo pa loke m'a mira, anto tin biaha loke nan a mira no ta masha bon, ok, pa loke mi ta sinti ku, ah no, mi mi tin e koki bou kòntròl i nan ta drenta den un relashon. 92% di famianan ku ta divorsiá ta hendenan ku nunka no haña kurso matrimonial i si nan hañ'é nan no hañ'é sufisiente, nan no haña un kurso ku ta sirbi i den e kuadro ei nan no haña e konosementu i nan no a desaroyá tampoko e destresanan. Anto den e kuadro ei nan ta frakasá. Nan a bai tras di loke nos ta yama nan a wak tèst di di kompatibilidat. Anto pensa ku e kos ei ta sufisiente. Ah, nos ta kompatibel. Wèl, laga mi bisa bo, mi ta bai bisa bo esaki un tiki djasabra, no? Nos ta bai drenta den yeno den dje. Si bo no desaroyá sierto kosnan ku nos ta yama nan kompetensia. Laga mi usa un término kolokial, si bo no por sierto kosnan, bo no ta slag den e tempu aki. Bo matrimonio ta kibra sigur. Bo mester tin sierto kompetensianan. Nan ta 12. Djasabra nos ta bay papia di kua ta e kompetensianan ei. No tin kuenta i por bai bo bon si bo no tin nan den e tempu aki. Tempu i mai ku pai ku chia ku tur e hendenan si, pero den e tempu aki moderno aki si bo no tin e kualidatnan, e kompetensianan ei. Kompetensia significa abilidat di por. Ke men tin sierto kosnan ku si bo no por nan, e relashon awe no ta bai bon. Dus ta sumamente importante e ora ei pa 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 establesé ku preparashon ta masha masha importante. Nos a konstatá ku e kompetensianan ta indispensabel pa satisfakshon. Laga mi splika bo dikon e ta indispensabel. E ta asina indispensabel, ta p'esei ora ku un hende divorsiá, debí na falta dje kompetensianan, ke kasa su posibili atrobe su posibilidat di divorsio ta subi 75%. Dikon? Pasobra el a kasa i el a divorsiá basá riba e noshon ku e ta bon, e kosnan ke sa ei ta ok, te otro ta malu, anto e chuba ta bini ku e mentalidat ei den nobo aki. Ke ke nobo aki tambe e ta bai e mentalidat ku e ta bon, e otro ta malu, anto ora ke bin esun aki ta wanta, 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 despues tambe un por. Den e ultimo tempunan aki nan ta wanta hopi pasobra bon ke divorsiá, anke kos ta bai malu, pero bon ke divorsiá pa un bisa tin anta bo meti e problema, bo ta keda wanta, wanta. Wanta, wanta pa no dal un di dos divorcio, pero no necesariamente cos ta bayendo bon. Pasobra tin cierto abilidadnan, competencianan, tin cierto cosnan cu bo mester por, cu si bo no por nan e relacion no ta bay bon. Dus trampa number uno no ta asina cu intuicion ta suficiente. Intuicion no sa nada, casa sin sa nada, pensando cu riba gevoel mi ta bay tin exito, e no ta bay awe. Durante e siman aki mi ta bay explica bo dicon. Alright? Ok. Ta sumamente importante tin un fundeshi. Ta establece den tur tipo di investigacion cu wak bo mester di fundeshi p'asina cu e edificio por bay halto. Mas halto un edificio ta bay, bo wak esey ta e Twin Tower, wak e edificio su fundeshi con profundo e ta Pa e por bai asina haltu. Mesun kos tambe, si mi ke pa mi matrimonio dura 25, 30, mi mester prepará bon. Prepará bon ta nifiká bai seminario, kurso premarital den e tempu aki. Siguié te kab'é, no bai tres so. Si bo bai tres, bo no haña e dosis sufisiente. Bo tin ku bai tur e kurso, vòlge, desaroyá abilidatnan, bo ta ripará kon bo ta biba felis Kontentu manera e ultimo esena, parando tur hende pasobra bo ta bon, bo ta dushi den bo den bo relashon. Ok? Dus ta sumamente importante advis di ekspertonan pa bo konosé kua ta e profil, ki ta e karakteristikanan ku un famia ku ta dura awe mester tin. Si bo no tin e profil, si bo no ta fit e profile, bo relashon ta frakasá sigur. E ta establesé di manera konklusivo. No tin diskushon riba dje. Den diferente kultura nos a wak e asina e e ta. Den tur konvenshon di sikólogonan familiar nos sa ku bo mester tin e kompetensianan aki. Nan ta 12, mi debe papia di nan den djasabra. Dus awor ki Beibel ta bisa? Beibel tambe ta papia over di kon importante ta instruí, konosementu. Sí, Proverbio ta bisa, Buska tur konseho i instrukshon ku bo por. Pa bo por ta sabí. Ke men Beibel ta instruí nos i ta kompatibel ku loke siensia deskubrí, bo tin mester di konosementu. Bo no por bisa, ok, dos tres aleluya, gloria Dios, ku guerero di orashon mi ta make it. No, guerero di orashon bon, aleluyanan tambe ta ok, pero bo tin mester di konosementu tambe. Ok? Bo tin mester di know-how. Ok, pitfall number dos, trampa number dos ku e parehanan ta kai den dje, ta spera perfekshon debí na dopamina di e promé fase. A keda konstatá ku hopi di nos ta buska, nos no ta focus riba, wak, ora ku dos hende ta frei, e no ta focus riba kon bon e ta. Nan a train nos pa buska un hende bon. Anto bo ta sali afó ku bo tin defekto, pero bo ta buskando perfekto. Bo no ta bai haña perfekto. E hende ku kasa pensando ku el a kasa ku un hende perfekto, e ta kue awa. Es mas, bo no por tin amistat duradero ni ku familiar ni di ku ningun hende si bo ta un hende ku ta verwagt perfekshon. Laga mi wak awor dikon. Dikon bosnan ta kere? Dikon bosnan ta kere? No tin hende perfekto. Ta establesé, nos a deskubrí ku hopi hende ta kasa pensando ku nan partner ta perfekto. Otro ta pensa ku e mes ta perfekto, so ku mas teribel. Ok? Anto nan ta drenta matrimonio verwagt perfekshon. Di, anto ora ku e otro hende faya, ora ku e e hende hasi un fout, ah no, pero mi pensa, no, mi no verwagt ken, wak, Tin linenan, nos ta yama nan linenan masha bunita, liñanan bunita ku nos sa, ku piroponan ku nan ta bisa. Por ehèmpel, un line popular hopi usá ta, nan ta, e gai ta wak ku mucha muhé, e ta bisa mucha muhé asina ki, Ey, el a hasi doló? Anto e mucha muhé ta bisa, Hasi doló? Komo ku mene el a hasi doló? Ora ku bo a kai fo'i shelu, boso por pasa un angel. Ok? Leuk, bo por pasa un angel masha bunita. Ok? Pero den kas bo ta saka huña, bo ta bira diabel, bo ta fo'i kòntròl, ora bo lanta anochi anochi bo boka ta ole stinki, bo kabei ta bruá, dus bo no ta ok. Awe debí na loke mi ta yama e e Facebook syndroom, nos ta kere ku hende ta perfekto. Kita e Facebook syndroom? Ta loke mi ta referí na dje ora ku nos ta bai saka potrèt. Ora nos pasa como podrá pa Facebook y nos haci. Nos ta busca e mijo spot, e mijo angulo. No, akinan ta sali mucho gordo, mi hala mi barrica den. Ora mi ta saque, mi pone así, así, anto mi ta saque click. Pasobra mi ke sali perfecto, pero mi ta perfecto? No. Anto akinan ta record. Nos ta bisa así, ora mi saque click, ah no, mi cara sali mucho preto. Preto bo cara ta, como ke pe sali? Manera cu si mi bay saque dje asina ke ta sali blanco. Preto bo cara ta. Alright? Pero nos ke Facebook, uh, Facebook e sindrom, de, uh, nos ta, nos sa ku tur hende ke sali perfecto. Pero realmente hendenan ta manera nan ta riba Facebook? No. Bo zoom in riba tur famia bo ta haña imperfeccion. Pasobra hende ser humano ta perfecto. Dus no verwacht perfeccion den bo partner. Anto mi ta papia un tiki di esei mañan. P'esei tin stimashon. Ok? P'esei stimashon ta drenta. Pasobra e ta tuma over kaminda no tin perfekshon. Por eso papia di un tiki di esei maña. Dus ta sumamente importante pa hende komprondé ku no tin hende perfekto. Awor dikon nos ta asina? Pasobra nan a pamper nos. Mayornan un ke bisa bo bo defèkt. Amigunan un ke bisa bo tal kos pasobra si no bo ta rabia. Dus anto bo ta desaroy, anto bo ta pensa bo mes perfekto. Wela un ke bisa bo defekto, ok? Dor di esei bo ta bo ta ah bo ta forma un pensamentu ku bo ta perfekto, bo ta drenta den e matrimonio verwagt ku te otro ta malo, bo no ta konosé e loke nos yama e konsepto di mutualidat ètòl, ok? Bo ta pensa ku te otro so ta malo, anto e ora ei bo ta bini, si bo bini segun sikólogo, m'a bini pasobra e muhé di mi aki òf e hòmber di mi aki ta dunando mi tremendo problema. Pero masha poko bo mes ta aseptá ku abo tin un problema. Anto na momento ku bisa bo ku ey um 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 eigenlijk ta abo tin problema. No, ba rabia, bo no ta bai nada mas, disgustá. Bo wak? Laga mi bisa bo un sekreto. No, no, laga mi keda sin bisa bo. Um. Nos esei por stroba bi buska yudansa. Pero wak, no tin hende perfekto. Bo no ta bai un hende ku ta shen por shento kompatibel ku bo. Ta p'esei nos ta manehá awe e konsepto di komplementariedat, nos ta komplementá otro mas ku a kompatibilidat. Ok? Dus komplementariedat ta e konsepto di wak e kosnan ku mi falta abo tin i e kosnan ku abo falta ami tin. Asin'ei nos ta bira un bon ekipo. Mi no ta verwagt niun perfekshon di bo, mi no ta verwagt ku bo ta super, mi no ta verwagt nada. Awor tin di nos ta kasa ku loke nos ta yama narsistische trekken. Ta e e pensamentu ku ami ta perfekto, mi ta bon, mi tin tur kos, ta ami so ta bon, anto te otro ta malu, te otro ta malu, te otro ta malu. Nos tur tin nos defektonan. Oke? Si bo no aseptá esaki, bo ta divorsiá, bo ta divorsiá di Wancho, Mario, Chebu, Bubu, Chicho, Juan, ki mas, ke mas tin? Tur hende, bo ta divorsiá ke tu bai? Pasobra lo bo haña un defekto. Nos ta bisa hende ta bin den pakete. Lo bo haña un defekto den Juancho. Ok? Dus ta sumamente importante pa bo sa esei fo'i prinsipio. No tin asuntu di perfekshon mei mei di mei mei di nos. Den e kuadro ei, no kai den e trampa number dos ei, sabi ku matrimonio su meta ta pa bo mehorá, pa bo kambia, pa bo mehorá, transformá kada dia. Ta establesé, ok, ku matrimonionan ku ta dura ta ora ku Chebu ku Maritza keda den e relashon ketu bai, anto nan kada un mehorá nan kualidatnan di karakter. Che bo ta percura pa e mehora su rasgo di karakter, anto Maritza ta sòru pa e mehora su rastro di karakter. Nos a investig'é, nos a establesé, asina ei e ta. Den ta bai trata na drecha Maritza, ni Maritza no ta trata na drecha Chebu. Chebu ta wak su defèktnan. De facto, hasta ora ku ta trata asuntu di bai shelu, bon ta salba pasobra bo kasá ta bon. Bo wak bo karakter te koho ku ta hunga un ròl importante. Dus, un sumamente importante pa bo sa ku abo tin ku wak bo defèktnan, e otro ta wak su defèktnan i huntu nos ta mehorá. Nos ta sugerí esei pa evitá ken ta keda den un den un den un pleitu ku otro rekurente. Ok? Atrobe, hende ku ta kere nan mes bon mihó ku tur otro hende, te otro hende ta malu, e tin loke nos ta yama narcistische trekken. Nos ta evaluá bo, bo tin ku haña terapia. Ok? Dus manera bo pensa ku mi ta perfekto, mi ta bon, so te otro, te otro, te otro, te otro, Hesus, bo sa kaba no esaki. Alright? Pasobra no tin hende perfecto. Ok? Dus hende no ta eindproduct na matrimonio. Na momento ku e pastor para dilanti i deklará bosnan kasá den matrimonio, un ta un wonderstok al hasi pin, anto e ora ei e dos karakterístika di hendenan ei a bira perfecto. No, ta ku defektonan ta bai kas i start e proseso di drechamentu. Ya sa nos ta papia un tiki over di esei na final. Ok? Dus, matrimonio su meta ta pa ami i mi partner drecha, mehorá, kambia, transformá. Mi no ta eindproduct ora ku e matrimonio kuminsá. Dus, ora ku matrimonio kuminsá, mi n ta kla, mi n ta bon, mi n tin tur e kualidatnan ainda. Laga mi splika bo di manera simpel. Mi ta kòrda mi yunan tabata chikitu, anto nos ta filma un tempu. Anto mi kasá ta di masha pasenshi mes ku esun mas chikitu. Anto un mucha muhé ku ta hasi drama pa nos a bini, e di esaki, Ambo, señora, señora sí tin pasenshi. Keda papia ku yu asina ei? Ah. Anto eri mi kasá a splik'é, Wak, maya e promé yu m'a desaroyá skillsnan, destresa, abilidat di por kontrolá mi mes, papia trankil anke mi ta rabiá. Ah. Anto e kos ei ta ora ku bo haña yu bo ta desaroyá sierto kualidatnan. Matrimonio ta establesé pa bo bira mihó hende dor di e clashnan, dor di e sirkunstansianan bo ta desaroyá pasenshi. Si bo no tabata tin pasenshi, awor bo ta desaroy'é, bo no ta kla ainda, bo no ta produkto final ora bo a drenta matrimonio. Mi sa si mi ta duidelik, e ta kla pa bo? Oke. Dus ora ku mi kasa ei. Bèrdat ke ta mustra bunita físikamente. Pasobra hopi biaha nos kasa ta basa den nos binti i pikonan. No bèrdat? Binti i piko, nèchi, sin selulitis, leuk. Pero despues nan ta bin. A ménos ku bo ta bati bo kurpo den gym formal. Alright? Kosnan ta bini. I poko poko, mesun ku bo ta krese den e añanan ku ta pasa, bo ta krese tambe den bo habilidat di satisfasé bo kasá, den bo manera di trat'é. Kada bes bo ta bira mihó hende, mihó hende, mihó hende, te bo ta bira un super hende. Alright? Dus meta di matrimonio ta outomehoramentu. Pasobra ora ku bo drecha, bo ta bai ta felis. Laga mi bisa bo kiko e studionan a establesé. Wak. Bo ta wak tambe den bida. Un hende ku karakter dushi desaroyá, bo sa tende ke sa tin konflikto ku hende? E hende ku bon karakter, si na ku e su kas den beslag el a bai den un kas chikitu, e ta felis. Na kita su outo ta kana na pia gewoon. E bisiña aki tin kosa, e ta pordoná e bisiña. Pasobra un hende ku bon karakter asina ei e ta, e ta kana clash. Un hende ku mal karakter awor. Laga nos kompar'é. El a pega ku e jefrou na skol pasobra e ta duna lès bon. Ok, su yu ta bon bon sabí ta jefrou no sa nada. El a pega ku e bisiña pasobra nan ta kiko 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 kiko. Ok, e bisiña dilanti, e bisiña patras, esun di den banda. Ok, el a pega ku su mama. E tin problema ku e yu. E tin problema ku hende. Ora e bin trabou, e ta kuminda esaki, e ta traha ku kende, e ta pasa eti. E tin defekto di karakter. Anto ora bo tin defekto di karakter, bo ta di stress, bo ta ah tur ora. Ok? Pasobra bo tin defekto di karakter. Bo ta bai pega ku hende, bo ta kita fo'i di trabou aki, bo ta kita fo'i kompania Chebuba. Ok? Pasobra no, e nan no ta sirbi, nan ta ke, e shèf ta kiko, tur e ku nan ta sirbi, nos ta bai na kompania Wancho. Ora nos bai kondominio nos a na ba pega ku nainan tambe. Awor dikon bo ta pegando tur kaminda? Pasobra bo tin un defekto di karakter. Dikon bo tin úlsera i prishon haltu? Pasobra bo tin un defekto di karakter. Ora bo karakter desaroyá lo bo deskubrí bo ta sali bon ku Wancho, bo ta sali bon ku Miriam, bo ta sali bon ku esaki, bo ta sali bon ku kiko, bo ta sali bon ku tuko. Anto Dios sa ku perfekshon di karakter ta trese felisidat. Laga bo mes wòrdu transformá i kambiá. Bo kasá tin bia ta traha riba bo nervio? Leuk! Bon! Bo sa ke esei ta bisa bo? Ku bo tin ku vense un par di ko. Dus e tin ku sigui traha riba e nervio pa bo desaroyá e pasenshi. Alright? Bisa bo kasá ban di bo, Mami, sigui traha riba mi nervio. Pa mi drecha un par di ko. Un par di hende di no. Òf papi. Sigui traha riba mi nervio tambe. Ok. Kiko ta e preskripshon divino? Sea e mihó ku bo por, e mihó ku bo por ta pa Dios. Kiko Beibel, mas Beibel ta bisa? Añadí na bo fe birtut i birtut konosimentu i asina ei e ta sigui añadí, añadí, añadí. Bo wak? Eben Dios ta sali for dje punto di bista Ku bo no ta niun bon na inisio. Poko poko bo ta bai desaroyando e birtut aki, e kualidat aki, e kompetensia aki, bo ta desaroyá e destresa aki, e kos aki bo ta kuminsá hasié bon i kada bes bo ta krese bira un mihó hende. Dus clash den nos, den terapia, nos no mira clash komo malu. Clash ta juist bon. Clash ta bisa nos e matrimonio ta funshonando. Dikon? Pasobra awor bo ta bai haña sa na unda ta e e defekto ta pa nos pake an e ora ei. Si no tin e clash nos ta keda skonde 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 anto nos ta eksplotá un dia mata otro. Dus clash no ta wòrdu mirá komo defektuoso, malu, sino aan Mincho, Mario, Wancho, Chebu, Chebito a kuminsá ta su mes. Anto dor di kuminsá ta su mes, el a kuminsá ta su mes e kon a sali. Anto e kon nan ta saliendo owo nos ta pak nan an drecha, ok? Anto e clash ta trese e koi. Si no ta ñe tin ku keda wanta, ok? Dikon mi ta bisa e? Pasobra ora ku nos ta frei, bo mes sa kon nos ta. Nos ta bisti, nos ta bisti nos prome, nos miho kara, ok? Dus nan a trapa nos pia, no, no, ba, ba sinti, no, mi sinti mes, maro, maro bo por trap'é un be mas. Pero ora ku mester trapa e pia ei den kasamentu bo ta bira koro pa Caracas, bo ta bai buska e machete di mi amigu e ora ei. Anda bera? Di Naldo. Naldo tin ku skonde machete. Kiko ta trampa number tres? Si bo wak bon kada un di e aspektonan aki, bon por sali fo'i nan. Trampa number tres ta pensa Ku ta enamorá, ta in love, ta mesun kos ku Stay in love. No, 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 no. Hopi hende tin habilidat di eerste fase, konkistá un hende, pero no esun di mantené e hende. Nan ta keda sinta loke nos ta yama komo sikólogonan den e fase inisial, nan ta keda sinta den eerste klas. Ata ta bon den konkistá, pero e parti di desaroyo di awo mantené e relashon, e habilidat ei bo mester tin skills p'e. Anto mañana nos ta bay papia riba un tiki over di dje. Ok? Amor ta un kos masha, masha importante. Amor tin loke nos ta yama fase. Fase unu ta kai enamorá. Mi ta bisa bo esaki, bo wowonan, bo pia, bo boka, bo kiko, bo tono, bo bolbe. Bo ta bisa, Bèrdat? No bisa mi. Ok? Ma ka, ma trata pa, ah, ah. Bo ta bisa tur e kosnan ei. Ma trata na drenta diskreto pa no hende ripará. Anto bo a ripará ke shi mi a sinta mi bon? Sí. Anto nos a sigui bòl riba dje. No ta bèrdat? Tur tipo di piropo nos ta tira. Eerste fase, leuk, nos a konkistá. Pero ki ta pasa? Nos por bai tweede klas, derde klas, vierde klas. Pa bai tweede, derde, vierde, mester sierto abilidat i destresa. Anto e destresa ta, ah, Pa por nutri un relashon. Wela gaña bin akinanan pa tur hende sinti nan mes bon. Nos no a siña kon stima. Komo nos no a siña kon stima, nos no sa kon ta stima i ki tin ku hasi. Anto yori nos siña nos ku un matrimonio gemiddeld. Nos ta kasá si, pero un ta super dushi manera inicio. Bisa hopi hende bisa, nos no ta super dushi manera principio si ta ta, pero awor aki, esta manera, ok. Tin cierto cosnan cu bo mester sigui haci pa e por ta manera principio. Ok. Dus nos tin cu siña stima, mester, laga mi dis menciona uno. Stimacion, dicon hopi di nos ta, wak, mi ta bay papia un tiki over di esey mañana tambe, wak. Un di e kosnan ku bo mester tin, ku ta rekisito pa stimashon por perdurá, nan ta bisa ta parti di loke nos ta yama inteligensia emoshonal, ta abilidat di por regulá mi emoshonnan. Laga mi splika koe ta bai ta. Wak, mi por ta rabiá ku mi partner, pero si mi tin e habilidat di regulá mi emoshonnan, komo e ta un dje kualidatnan di stimashon, Ok? Mi ta bis'é, Sera bo boka bek. Bo ta un kiko, bo ta un tòrna, bo ta un bolbe. Mi ta regulá. Pasobra mi stim'é, mi ta regulá mi emoshon i buska un mihó momentu i no ta ofend'é. Mi por kontrolá mi emoshon. Mi ta eksplotá, sali fo'i kòntròl i ménos, buta p'e, buta p'e, buta p'e. Slaat nergens op. Mi por un, dos, tres i bisa bo mi ta stima bo. En ta bai. Òf si? Amen? Hallo? Ok? Dus en ta bai. Dus ta sumamente importante pa nos siña i desaroyá e habilidat di regulá. Ok? Dus si sali benti foi kòntròl, ku e panchi, dale hòmber une, zeta kayente, ok? No ta, no, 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 eseinan no. Nos mester tin habilidat di por regulá, pero nos ta papia un tiki dje ora ku nos trenta mañan den amor. Ok? Dus kiko ekspertonan ta bisa i ta sugerí? Tur relashon nos mester siña stima. Siña kon ta nutri un relashon pa e por perdurá dushi i pasa di klas unu, fase unu, bai fase dos i despues fase tres, kuater. Esnan ku tin un tiki bida mas sueltu subi 75. Ok? Amor ta pone mi keda ku bo apesar di bo karakter. Mi ta skip esaki pa nos papia un tiki mas di dje mañan. Amor ta koko ta pone ku mi ta keda ku bo apesar di bo karakter. Si bo wak bon riba e slide-nan bo ta mira un pagina. Mi a lubida di bisa esei na inisio. E pagina e idea ta pa tur esnan ku tin e buki ta bai einan nan ta haña konsepto loke mi ta splikando segun nan ta nan ta nan ta pasa den e mi ta pasa den e tema. Ok? Ki Beibel ta bisa en kuanto di ki ta e preskripshon bíbliko pa e pa e problema ei di e trampa number tres? Wak ki skritura ta bisa? Lo mas importante ku tur kos ta esaki. Stòp di demostrá amor profundo na otro. Esei ta bisa? Wak. Ke ta bisa? Sigui demostrá. Dus bo mester tin e habilidat di por sigui demostrá. Si bo no sigui, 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 sintimentu ta muri, amor ta muri, sirkunsta, e sirkunstansia ta trese un kantidat di kos riba bo relashon, daña bo relashon. Ki ta e sekreto pa amor bini bèk? Pa si bo kuminsá hasi e promé kosnan ku bo tabata ta hasi, Beibel ta bisa den Revelashon dos sinku. Wak e Señor ta bisa e iglesia di Efeso, Ba pèrdè bo promé amor. Esei mi tin kontra bo. Awor e pregunta ta bisa, Ki mi hasi pa mi haña e promé amor? Kuminsá hasi e promé obranan atrobe. Bo wak? Ke mende Beibel ta koinsidí ku siensia, sigui hasi ta sumamente importante. Alright? Si bo no sigui hasi, bo no ta sigui sinti. Dus di vital importancia e ora ei sigui hasi. Number cuater, mi ta pasa un tiki mas, un tiki, un tiki liye. No tin mester di inverti tempu i ta intencional den plania tempu pa mi relacion. Ora cu nos pensa cu no, tempu pa relacion ta coi kens, ta trabou, Ku amigunan, dominó, futbòl, kende, e konai ta importante, pero tempu ku bo no ta importante, tur pareha ku kai den e trampa ei, su relashon ta deteriorá. Ki ta nifiká deteriorá? Nan por ta kasá ainda ora ku nan tin tempu pa otro ei, pero en ta lèker. En ta dushi, ok? Anto si bo haña un di chubalitonan na trabou i ku ta wak kon e kabei, ah, bo pega e lente masha bunita mes, bo ta gusta e manera ku ta saka bo karak, bo garganta, eh, ku tur e kos nan, bo ta haña bo den problema, e ta bin abou, bo kasá ta bin abou. Mi ta wanta e einan pasobra nos ta bay papia djamars over di infidelidat, anto bo ta bay deskubrí ku tur hende ta vulnerabel pa infidelidat, so. Super importante, bo tira awa riba bo, kiko? Kas ora ku di bisiña ta kon? Na kandela. Alright? Bon. Dus ta intenshonal nos a konstatá ku ta masha importante. No tin un hende fásil ku ta bin serka ningun sikólogo. No ta bisa di Kòrsou, sino den konvenshon di sikólogonan mundial ora ku tin e reunionnan aki, tur hende ta bisa e mesun kos. Falta di tempu i atenshon struktural pa relashon ta hiba na deterioro. E relashon no ta bai dushi. Laga mi splika un tiki dikon. Wak. Na prinsipio. Manera e manda un app. E mente bisa, ey, guarda, mi ta papiando. Mi tin contesta. Dushi bek. Alright? Despues bo ta si cu e hende, bo ta bon por valk hende, pasobra bo ta asina enamora, bo ta bisa ta wak ot hende plin atrobe un koki. Bo ta, ok? Bo ta app, bo ta papia, bo ta manda flor, bo ta trece chuculati, bo ta bel, bo ta haci tur tipo di cos. Ok? Ora cu e relacion cuminsa. Bo ta angel. E tambe ta bisti, un ta berdad, bai gym, hasi tur tipiko. Leuk. Pero ora ku kasa, di e dushi mi amor, pasobra riba ki base nos ta kasa? Wak, e kasamentu ta riba e base aki. Komo bo ta bisando mi asina tantu kos dushi? Komo den karakter bo ta asina dushi ku mi? Anto den e kuadro ei mi ta skohe pa Kasa ku bo. Ke men ki mi ta verwagt ku bo ta sigui hasi e kos dushi, papia e kos dushi i hasi tur e kos dushi. Ma ora mi, ora ku bo ta ta dushi, mi amor, mi bida, mi suku, mi kiko, mi tòna, mi bolbe, di e koi ora ku nos a kasa bo a bisa, kabes grandi, bo no ta sirbi pa nada, mira kon bo ta ei, kiko, sera bo boka, mi ta dal bo den bo boka, mi ta kiko, mi ta ko. E ke men ta, e hende ta bisa, pero wak, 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 ma kasa ta pa mi sigui tende e dushinan. Mi sa si, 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 si mi ta bon duidelijk. Dus, ora ku nos kambia ei i bira otro un kos, e relashon tambe ta bira zuur, e relashon ta bira desagradabel pasobra nos a stòp di ta e kos dushi ku nos tabata na prinsipio. Es mas, hende por bisa, No ta ke hende kima kasa. P'esei, e hende ku kasa tin derechi di sigui pensa, Pasobra dikon mi ta kis bo? Pasobra bo ta dushi, bo ta kiko, bo ta tòna, bo ta mi bida, mi suku, mi kiko, ha, kushiná, si kiko. Anto mesun kos tambe bo ta prueba trese kiko, ba dun'é un olosha, ba dun'é mañan un kiko, ba dun'é asina tantu kos, anto e ta pensa. ku ta asina ei e bida ta bai ta. E tin derechi di pens'é. Pero kiko ta pasa? Ora ku kasamentu bini nos a stòp di ta e koi. Anto ora ku bo stòp di ta e koi, bo a stòp di nutri e relashon, e relashon a stòp di kome, anto e ta kuminsá bai atras, e ta kuminsá bira business, mesun kos ku esun di trabou. Anto e ora ei, den kas, e kos ku mi ta sinti pa mi kasá ta mesun kos ku mi ta sinti ku koleganan di trabou. Nada. Dikon? Pasobra e koleganan di trabou no ta bin sabe kon nan dushi. Bas, e mesun dunamento di òrdu ta asina e kas a bira. Pasobra kas, pa e ta agradabel, e tin ku sigui ku e kosnan dushi, agradabel ku na inisio nos tabata ta hasi. Mi sa si mi ta si mi ta duidelijk. Oké? Dus ta masha masha importante pa nos no kai den e trampa di stòp di hasi e kosnan ei. Famianan ku no ta dura semper, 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 a stòp di invertí tempu den nan relashon. Dos, nan a stòp di ta intenshonal. Ke mende ki ta intenshonal? Mi ta plania pa mi tin tempu pa mi famia. Ok? Dus ora ku bin un afsprak ku mi wak den mi agenda, ku mi mira ku ta djamars, djarason òf kualke dia mi tin afsprak ku mi partner, mi ta bisa e hefe grandi, kualke hende mi ta bis'é, no, mi no por. Dikon? Pasobra prioridat ta mi famia, mi ta intenshonal, nos tin un sita, nos tin un afsprak. Anto mi ta bai bis'é tur e kosnan dushi ku mi ta bis'é antes. Antes e sinti ku ta bal pa mi. Ok? Mira ki e hòmber lo tra duru pa bo tres, kuater, sinku trabou pa bo ta kontentu. Anto, a, e muhé tambe mesun kos. Ok? Vise versa, nos lo hasi gran esfuerso ora ku nos ta wòrdu stimá i tambe nos ta wòrdu apresiá. Ok? Dus, laga mi bisa pone asina aki, mi ta papia un tiki mas den siman over di dje, ta insanity, lokura, Sa ta negativo i spera felisidat. Mi por ripitié? Ta lokura, insanity, ta negativo, kabe grandi, bo no ta sirbi pa nada, bo ta un kiko, bo ta tòrna, bo ta bolbe, pero mi ta ferwá ku e, laga mi, òf laga mi, laga mi, laga mi rephrase e, e cosa. Kuantu di nos ta gusta nan bisa nos kos dushi? Laga mi wak e man di hende nan. Ok. Kuantu di nos ta love it ora ku nan bisa bon ta sirbi pa nada. Maldishoná ta e dia ku mi a konosé bo. Bo ta un kabes kiko. Bo ta un tur e términonan oriba. Kuantu di nos? Wak kuantu hende ta. Ok, ni nuende drumí den sala ku ta insa man pa loko. Ha? Ba wak nos niun no ta gust'é. Dus bisa kos negativo ta negativo, spera solamente negativo. Ok? Spera solamente negativo. Anto pensa tòg ku mi ta bai tin e resultado positivo, felis, dushi ta insanity, lokura. Pasobra mi ta bezig ta pensa ku bisando e e palabranan aki, e ta bai sigui gusta mi, e ta bai love it. Ok, e ta gosa i e ke sigui kasá ku mi. No, esei no ta e kaso. Pa e sigui ke ta kasá, dushi mester kore regular. Mi tuti, mi kiko, mi tòrna, mi bolbe, sorpresa aki i esaki, i tur e kosnan dushi mester bira parti regular di e asuntu. Ok, ata aki, asina ki un tuin ta mustra, ora ku bo no tin atenshon p'e, wak awor ora ku bo tin atenshon p'e kon e ta mustra. Bo wak ei? Pasobra e tuinman aki ta intenshonal. El a planta intenshonalmente e koló, el a duna nan e, e ta intenshonal bezig. Anto ora e ta mustra asina aki. Pero si bo no ta intenshonal bezig, bo tuin ta bai mustra asina aki. Bo no tin tempu p'e. Ha? Wild groei tin den dje. Sumamente importante e ora ei bo plan. Anto un di bo tareanan awenochi ta plania kon bo ta bai pasa tempu ku bo partner. I mesun kos tambe esnan ku ta soltero, e ta importante pa bo sa esaki, bo mester, bo no mester stòp ku e kosnan ku boso ta hasi ora ku bo kuminsá frei. Anto bo mester plania, ta intenshonal. Si bo no kumpli ku e kriterio sientífiko básiko ei, prepará bo pa paga 165 eldo pa bai sega un sikólogo. Oké? Dus, e advis, ser intencional, Plania i atvertí ta i invertí ta loke siensia ta establesé. Dediká tempu i tin atenshon ta sumamente importante. Felis nivel di felisidat, e nivel di felisidat ta proporshonal na esun di satisfakshon. Ke men di, si pa bo ta pa bo ta felis i sati i i ta satisfecho, e ta proporshonal na e tempu ku bo ta hinka den e relashon. Ke men, si un hende ta hinka sufisientemente tempu, e ta bai tin satisfakshon, anto e ta bai tin tambe felisidat. Nan ta kore pareu, tin un paralelismo entre nan. Alright? Preskripshon number kuater, Wak kiko Salomon ta bisa su kasá. Ki sabio Salomon ta bisa su kasá? Bin, mi amor, ban pafó, ban pasa tempu meimei di e flornan di hena. Un rei okupá por tin tempu pa bai pasa? Sí, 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 e ta invertí tempu den su relashon. Bo wak e trampa number sinku, laga mi pasa lié den dje. Kos ta malu straf otro ku nèt loke ta supos di fortalesé relashon. Relashon seksual òf sèks, mi ta gusta término relashon seksual mas tantu pasobra relashon seksual ta dos kos huntu, e relashon mester ta bon, sèks ta bon, oke. Relashon seksual ta ei pa nos konektá ku otro. No stòp ku relashon seksual pasobra e tin tendensia na deteriorá bo relashon. Ta p'esei un sikólogo ta puntra bo fo'i kuantu tempu tin ku bo sa no a tene relashon seksual. Pasobra e sa ku despues di un aña sin tene relashon seksual, a ménos ku bo tin un problema físiko, a e relashon ei ta morto. Alright? Dus sèks ta masha masha importante. Ta konstatá ku sèks, ku stòp ku sèks ta trese problema. Sèks tin benefisionan pa hende su kurpa, kardiovaskular, preshon haltu, kanser di prostat, matris, un kantidat di problema ta bini debí na falta di relashon seksual. Sigui tene relashon seksual ta importante pa bosan sigui ta konektá. Oke. Kiko Skritura ta bisa? Kasánan no mester priva otro di sèks. Oke. Bijbel ta bisa mekó ku manera e ta establesé den siensia. Ban pafó, ban den kampo i Salomon ta bisa, I lo mi duna bo mi amor. Oke, ya, bo den e tempu aki bo no por bai hasié den kampo. Nos por kohe literal, no? Anto nan ta saka bo, saka bo potrèt, polis ta bini kondená bo pa nudismo ku tipo di kosnan asina. E parti no. Oke, pero aki e e e e prinsipio ta. E prinsipio ta, si bo ripará, e Salomon tabata mira aki, kortehá su kasá, e ban pafó i ban hasi e kos dushi aki i disfrutá di otro eifó. Pablo ta mas zakelijk, apòstel Pablo. En ka den tur e detayenan, e bisa, no priva otro di sèks. Alright? Number seis, kere ku nos ta mihó ku otro, ku diferensia di género mester bira un problema i diferensia di personalidat ta rason inherente di konflikto. Laga mi pone asina aki, nos t'ei pa komplementá otro. No ta asina ku ningun género ta mihó ku otro. Nos ta traha intencionalmente homber tin e cualidad y e cosnan tin bia cu muhe no tin y muhe tin cualidadnan cu e homber no tin. Bo ta bay tende djesey un tiki djabierne ora cu e wordo splica den e diferente presentacionnan cu nos ta bay tin. Segun Dios su imagen el a crea hende homber y muhe. Dios a krea nos perfekto, tur nos partinan di nos kurpa mester funshoná. Trampa number shete kendenan ta kai den dje, drenta matrimonio ku mentalidat di saka òf pa ta felis i ta inkapas di mira felisidat di otro komo focus. Ora bo kasa, ta establesé asin'aki, hendenan ku kasa pa saka ta separá, divorsiá. Hendenan ku kasa pa hasi e otro felis ta perdurá. Pasobra su focus ta riba hasi e otro felis. Kiko? Anto e ta pensa, manera e pasa, ha, un vitrina, showcase of algo, e e, mira un kos, e kòki lo hasi mi kasá kontento. Si mi kere, su meta ta hasi e otro felis. Bo wak? Anto ora ku, laga mi pone así. Kuantu di nos lo separá di un hende ku ta buska tur manera pa hasi nos felis? Kuantu di nos ke un hende i ta gusta un hende ku ta bringa pa hasi bo felis tur ora? Laga mi wak e para. Nos tur ta gusta hende ku ta hasi nos felis. Dus, laga mi resumiele. Nan a reuní mas di 120 eksperto rònt mundu den sikologia familiar ku tin e disiplina akí. Oké? Si bo tin ku bisa un kos na e famianan, kiko bo ta bisa e pareha? El a bin, e resúmen a bini di tur konseho, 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 yega unu. Bo sa ke ta? Trata na hasi bo partner felis ta trese durabilidat, sostenibilidat. E parehanan ku ta trata na hasi e otro felis ta dura. Esun ku ta trata na kibra e otro e por want'é, e por want'é dies, diesdos aña máksimo. Si e want'é mas sikopatologia e tin. E ta gusta sla, pues desòrdu ku típikonan así. Alright? Hende ta gusta hende ku ta hasi nan felis. Dus, Si bo mester focus riba haci bo partner feliz, bo partner lo ta super feliz, e ke keda cu bo, en ke cambia bo pa nada, mane e yega trabou cu che bo of cualke hende mester bis'e un cos, bis'e laga mi wanta bo con e cos ta? Laga mi wanta bo ey! Wak e mannan cuanto dede nan tin? Un, dos, tres, cuatro, cinco. Ki bo ta mira aki na renchi casamento? Anto, ok. I ta kap bo mesora. Bo wak e? Pasobra e ta felis. Pero si no, e ta, e ta gusta flirting, e ta tume flirting, e ta alimentá riba flirting pasobra nos ta gusta hende bisa nos kos positivo. I ora bo bai wak, bo ta tera abou. Um, right? Number, laga mi bai na number ocho. Trampa number ocho. Nan no konosé e faktornan di rísiko i no ta pone atenshon riba señalnan. Ta masha importante pa bo sa kiko ta e señalnan ku kos no ta bai bon. Oké? Si bo neglishá e kosnan ei, e relashon ta bai kaba na nada. Oké? Hopi bia divorsio ta kuminsá kasi dos aña i mei promé ku nan tuma e desishon. Dikon e ta tuma lugá? Pasobra e hendenan a ignorá e señal i ku a sigui bai malu, despues e no por wanta mas i ta divorsiá. Buska yudansa ta masha masha importante. Mi ta pasa un tiki lié riba esakinan pa mi por rònt e af. Oké? Dus sumamente importante pa bo por sa I pa bo por mira kiko ta malu, anto bo por eliminá e ku wak. Bisa bo partner semper, Bisa mi ki bo ta sintá kuné. Pa nos por drenta loke nos ta yama operashon eliminá polipen. Oke? Bo sa ora bo tin polipen den bo den bo tripa, tin ku kit'é, pasobra si no e ta krese, bira grandi, bira kanser, verstòp tur ko, buskau pa mata. Na e ora nan ta hasi un un koloskopí ku bo, nan ta eliminá e polipen ei. Pa en desaroyá bira problema. Mesun kos tambe. Wak, si mi kasá su boka mester bira punta, mes ora mi no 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 nos tin ku papi'é pasobra e kasá su boka no tin mak di bira punta, e tin ku keda ku smile, brother. Ok? Ora ku e kasá tin e smile, tur hende ta felis. Hallo? Ok? Ora bo kasá, wak, tin un kos mas dushi ku un kasá kontentu. E ta kushiná dushi pa bo. Si e ta un hende hòmber e ta traha duru pa bo, dos trabou pa bo. Ok? Kasá kontentu no tin mihó kuné. Focus riba hasi bo partner felis ta un di e sekretonan masha pero masha masha importante mes. I manera un kos bira malu, trat'é. Alright? Kiko Bijbel ta bisa over dje? Esun ku ta sabí ta mira e peliger adelantá i ta evitá. Esun ku ta bobo sí ta sera den su mes, bisa, Mi no ta bai buska yudansa. Anto e ta ye e ora ei, e ta bisa, e ta sigui bai dal su kurpa. Anto ki Skritura ta bisa den Proverbio diesnuebe binti? Buska tur konseho i instrukshon ku bo por, pa bo por ta sabí. Ke men Bijbel su rekomendashon ta, En ta bai dushi, en ta lekker entre nos, nos ta buska yudansa p'e bai kontentu. Ta bon hasi orashon, pero nos ta buska guia profeshonal tambe p'e koki bai top, felis pa nos ta super kontentu. Alright? Number nuebe, mi ta kasi yegando final. Mi ta yegando final. Mi ta yegando number 25 dis aki. Warda mi. Sa i no ta hasi. Kasi mi por kaba kinan. Nos tur sa. Ta p'esei e psicólogo ta bisa bo ora ku bo bini, si bo ke probechá, bo tin ku hasi. Si bo ke probechá kada sekshon, bo tin ku hasi. Wak, e defekto di mas grandi di tur relashon ta esaki. Nan sa ki mester hasi, pero nan no ta hasié ku e partner. Sumamente importante pa loke bo sa, bo hasi tambe. Esnan ku no a kasa ainda ku ta soltero, no kai den e trampa aki, Number nuebe, di sa un kos, anto keda sin hasié. Sa i hasi t'e sekreto. Es mas, si bo no ta hasi ta manera, tuma un remedi, bo a bai i bo no a bebé. Si bo sa ki ta hasi bo partner felis, hasié. Hasié i hasié. Nos a haña ku den e gremio di ekspertonan riba e tereno aki, hopi famia i pareha ta faya i e sekreto di satisfakshon ta juist hasi. Ora bo bai wak nan no ta hasié kiko ku tin ku hasi. Bo wak? Anto ei e relashon ta bira sour i ta bira malu pasobra nan sa si, pero no ta hasié. Nan sa ku nan tin ku yuda e kasá, pero nan ta yuda e kasá. Bo wak ei? Nan sa ku mester kortegié, hasié, bisé tur tipo di kos dushi durante henter e dia, nan ta hasié. Anto anochi nan ke lanta e, Anto ora bo bin anochi, bo bisa, No mishi ku mi. No mishi ku mi. Ok? Traha kara riba bo, bira, Miabu. Alright? Dus sa ta e defecto numero nuebe di hendenan psycho, pero nan no ta hacié. Awor ora bo ta bai cas, bo ta papia cu bo casá, bo ta puntr'é cua dje cosnan cu a wordo mencioná awe nochi nos ta swak den dje, pasobra bo por ta swak den nan. Anto traha riba dje. No ta suficiente sa. Bo mester haci tambe ta masha masha importante. Dus parehanan cu ta haci. Nos waya nos te ainda ku niun pareha sintá ku ta hasi kon nan. Anto nan ta den problema. Ever. Ever, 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 ever. Puntra kualke sikólogo. Un hende ku ta hasi tur kos, praktiká, anto tòg tin problema? Kasi nunka. Oke? Dus hasi ta masha, masha importante. Praktiká ta e vehíkulo ku ta hiba na felisidat, segun siensia establesé. Praktiká ta generá satisfakshon. Karakterístika di famia saludabel ta hendenan ku ta hasi. P'esei nan mester hasi, hasi, evaluá, ahustá, bolbe hasi, esei ta e sekreto. Si no, bo ta kuminsá sufra di atrofia relashonal. Ki ta atrofia? E matrimonio ta si, malu. E múskulonan ta desaroyá, e ta deteriorá, bai atras. Oke? Dus ta masha masha importante hasi. Ki skritura ta bisa? Ha? E Skritura ta koinsidí ku siensia riba dje? Sí. Awor ku boso sa e kosnan aki ki Beibel ta bisa, boso lo ta felis, bendishoná, si boso hasi nan. Dus no keda sin hasi nan, anto bin resa na mi den orashon. No keda sin hasié, bo no ta hasi e ko ku tin ku hasi, pero bo ta bisa, Guerrero, dale orashon pa mi. E ta bira presunshon. Esei ta loke ta wòrdu definí komo presunshon. Mi sa, pero mi no ta hasié, pero mi ta bin puntra Dios òf resa riba dje. Oke? Dus, ah, wak e Beibel ta bisa, felis. Wak? Felis. Beibel ta bisa, felis, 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 felis. Felis. Bendishoná, afortuná, bon, kontentu, satisfecho, den tòp, den nubianan bo ta, si ora ku bo sai koi bo hasié. Wak? Ke men ta solamente siensia ta wak i bisa, ah, no, nos a konstatá i nos a haña ku parehanan ku no ta praktiká, no ta hasi, kasi semper e relashon ta deteriorá, anto nan ta separá. Ah, sí, noventa i pico por ciento. Right? No, ta siensia so ta bis'é. Aki banda Bijbel ta bisa tambe. Si bo no hasi, Dios ta bisa, wak, no resa so na mi. Bai den Scritura so. No, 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 no. Hasi tambe e kosnan. Anto ora bo ta hasi, bo kasá felis. Bo ta kiko, bo tòna, ah, e pakete ei ta hiba na felisidat i dushidat. E no ta eksistí ainda den dikshonario, pero pon'é pa mi, pa nan hink'é den. Dushidat. Ah, hasi relashon dushi. Ok, nos ta terminando. Trampa number dies ta esaki, Mira spiritualidat komo algu di un bia so. Ok, ki nos ke men ku esaki? E hendenan ta kasa, bo no a ripará e tradishon di kasa ta bai iglesia bai risibí bendishon. Awor e idea no ta, pasobra ultimamente wak nos asina foi foko ku kasamentu na misa, nos a kere ku kasamentu na misa ta krikintenche so. Den e sentido di, a pone e blasnan aki nan nan ta flor, anto e mucha ta drenta, nos di banda ta pasa, e mucha hombernan ta drenta djasina aki di banda, despues nan ta di skui skui bai dilanti. Bin pa tras anto para. Anto ora ke brei ta drenta nos ta pone un, nos tur ta pone un erachter asina ki pie, ok. Dus nos ta plania tremendo kasamentu. Mi ke pa kende toka anto mi ke pa kende, ah, anto e kantika ki mester ta toka, nos ta hink'é den otro tremendo. Anto aki, aki nan ta record. Nan ta bisa pastor, su mi sa e remarke ei, dor ku, Ba tur hende ta konfundí mi komo hende ku ta papia hopi largu, kaminda no ta bèrdat. No ta bèrdat. Dus ora nan ta bisa mi, pasobra bo manera kòrtiku. Eh, kòrtiku. Manera ku kuminsá ku mi tin wòrdu na kòrtiku. Pasobra hende ke e parti di beyesa. Awor wak, dikon bo ta bai misa? Pa luci e paña bunita? No. E idea di baimentu di misa pa busca bendicion ta pasobra bo ke establece cu si Jehová no construi e cas, en vano esnan cu ta construi ta construié. Ta pa bo establece cu mi ke Dios su guia den mi cas e resto di mi bida. Mi ta reconoce cu e tin un rol Importantísimo den mi bida i den nos relashon, p'esei promé ku mi kuminsá biba ku bo, m'a bin buska su bendishon. Ki ta e idea di di kasamentu na misa? Pa e hende establesé i komprondé esaki. Spiritualidat i buskamentu di Dios no ta un kos eenmalig. Tin hende ta sali despues ku nan a sali den misa, nunka mas nan a buska kaminda di misa. No, iglesia, spiritualidat no ta un kos eenmalig. Miéntras ku bo tin un relashon ku Dios i ta buska Dios, bo ta haña e kaminda, bo ta haña e intervenshon, bo ta haña e milager, kos ta mehorá kada dia, spiritualidat ta masha masha importante. Awor, ki siensia ta bisa esei? A wòrdu establesé den vários investigashonnan. Ok? Unu, parehanan ku ta ku tin relashon ku Dios spiritual, ku ta buska Dios, nan relashon ta dura mas tantu i den un komunidat ta bai nan mihó tambe, a, pasobra nan ta buska pa yuda hende. Spiritualidat ta masha importante. Esei ta establesé. Bo por hasta google e. Ok? Pero laga mi bisa bo otro un kos tambe ku siensia a establesé. Nan ta yam'é faktor protektor. Ok? Ora bo esei ta e pal e término faktor protektor. Faktor pro un di e faktornan protektor ora ku un hende nase den un kas ku ta tin divorsio. Ora bon, ora bo bin di un kas ku a divorsiá e ta subi bo probabilidat di divorsio na 91%. Ok? Dikon? Pasobra ora bon, ta pleitu bo a mira henter bo bida i mal manera di resolvé problema, anto gritu ku dalmenti otro ku yamamenti palabra malu. Dus kiba ta neimei na bo relashon ku ta bai bini e konai. Anto e probabilidat ta sumamente haltu ku bo ta frakasá e ora ei. Ok? Ora ku un hende bini di kas ku a divorsiá òf un hende a bini di di un ambiente malu. Ki ta e faktor protektor? Faktor protektor ta Ora ku misa e tin un grupo di hende di apoyo ku tin konosementu, amigunan, famianan ku ta sostené, eseinan ta faktor protektor. E hendenan ei ta yuda ku apesar ku e tin un achterstand soshal, bo ta haña ku e hende ki tin éksito tòg. Iglesia ta un di e faktornan protektor den komunidat. Bo ta haña un hende ta lanta den un bario malísimo, bai iglesia superá tòg. Iglesia ta sumamente importante. Dios ta importante. Pa awenochi nos ta keda akinan. Ok? Ora ku bo, laga mi play bai patras, lie, ah? Si bo ke versíkulo di Bijbel, Salmo 107. Si Jehová no konstruí e kas, en vano esnan ku ta konstruí ta konstruí. Ok? Dus kortom, Desaroyá e kompetensianan familiar ta di vital importansia. Tin kosnan ku bo mester por komprondé ku hende no ta perfekto, ken ta eindprodukt ku matrimonio ta bai hasié perfekto ta di vital importansia. Fall in love, ta enamorá, no ta sinónimo di stay. Bo mester tin habilidat di por Di por desaroyá i keda i nutri e relashon. Invertí tempu den relashon ta di vital importansia. Outomehoramentu tambe ta masha masha importante. Mi ta kaba kinan. Den e siman aki, komo nos ta den e siman di update familiar, super pero super importante, masha importante mes. Si bo ke disfrutá, si bo ke enjoy, si bo ke pasa bon restu di bo bida, i si e relashon pa un òf otro manera no ta manera bo a verwagt, hasi esaki. Kuminsá durante e shete dianan aki loke nos ta yama un proseso di desintoksikashon. Mesun kos ku droga, desintoksikashon. Kon bo ta bai hasi el'e? Durante e shete dianan ku nos ta bini akinan. Ok? Lo mi no critica bo, lo mi lo no kibra bo, lo mi no lo mi abstene mi mes di bisa bo tur cos negativo, mi ta desintoxica completo e sistema. Pasobra si nos no haciele, e hende ta keda cu problema, e relacion ta keda sour. Dus mi no bay haci nada dje cosnan ey. Dus drei na bo pareha y bisa durante e shete dianan aki, ha, bisa bo pareha mami, Durante e shete dianan aki, si mi ta hacié, mi ta stop completo. Si no, mi ta caba, si no, mi ta haci oracion final, mi ta warda. Ok. Hunto cune e plus awo, tur dia, dus mañan bo tin cu cuminsa pensa fo'i djawoki, tur dia durante e shete dianan aki bo debe bisa bo partner un cos positivo. Esei ta e tarea pa mañan. Nos ta terminá kinanan pa awe nochi. Nos ta kontinuá mañan ora ku nos lo diskutí e tema di mas importante den inter e konferensha aki, ta kon bo ta hasi nutri un relashon. Amor, kiko e ta presis? Kon hasi pa loke nos a sinti ei no sigui sintié? Mañan anochi nos ta diskutí esei. Mi no tin niun remarke final, nos ta terminá asina aki awenochi i deseá bo tur kos bon te mañan ku Dios su poder. Ablief? Mi ntende? Kon? Mi skucha? 328. Tur hende ku ta bou di 328, e relashon sorry, en ta saludabel. Si e ta riba 328 pa loke ta trata punto, bo relashon por wòrdu konsiderá komo un relashon saludabel. Mi ta pasa un tiki riba dje mañan pa mas klarashon. Dios bendishoná bo. Nos ta mira otro mañan. Mañan nos ta bai kuminsá di tin nos panel di eksperto bin trempan pa nos por kuminsá na tempu i pa nos por tin tempu amplio pa e panel tambe di diskushon mañan. Tur kos bon. Te mañan ku Dios su poder.